his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Oyera. Amen. Abale ndalongo okondedwa, ndikupatsirani kusinkhasinkha kwa lero pa 15 Juni lachitatu 2022 mu dongosolo ili lati yankhuleni Ambuye. Lero lino tidzamva mawu ochokera m'buku lachiwiri la Mafumu mutu 2 ndime 1 kenaka kulumpha kudzafika ndime 6 nkudzalekezera ndime 14. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi Lloyd Kasu kuchokera ku Likulezi Catholic Boys Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu amuthenga woyera tiwatenga muthenga wa Mateyo mutu 6 ndime 1 mpaka na 6 kenaka nkudzalumpha ndime 16 mpaka na 18. Ndipo amene akutuwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Kusinkhasinkha kwathu lero tikufuna kuti titenge mutu uwu wakuti kodi timapempha chiyani kwa Mulungu? Timapempha chiyani? Leloli Mulungu ati andifunseni Bambo Kimu, kodi Bambo Kimu mukupempha chiyani? Mufune kuti ndikupatseni chiyani? Ndiyankha chani? Nanga tata akufunseni inuyo, kaya anagama kaya ndambewe, anagama mufuna kuti ndikupatseni chiyani? Ambewe mufuna kuti ndikupatseni chiyani? Inu muyankha kuti mufuna chani? Mawu oyamba, mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu 2 Mafumu mutu 2 ndime ya 1 kuzamba ndime ya 6 kulekeza 14. Idafika nthawi imene Chauta adafuna kutenga Eliya kamvulumvulu kunka kumwamba. Siku limenelo Eliya ndi Elisa anali pa ulendo kuchokera ku Giligala. Pambuyo pake Eliya adawuza Elisa kuti, iwe chonde ubakhala pano, poti ine Chauta wandituma kuti ndipite ku Yorodani. Koma Elisa adawuza Eliyayo kuti, pali Chauta wamoyo ndiponso pali inu nomwe, ine sindikusiyani konse. Motero awiri onsewo adapitiriza ulendo wawo. Anthu 50 agula aneneri aja adapita nawo ndipo adakayimirira chapatali potero. Pamene Eliya ndi Elisa adakayima pa gombe la mtsinje wa Yorodani, apo Eliya adatenga mwinjiro wake naupinda, kenako adamenya madzi ndi mwinjirowo. Sono madziwo adapatukana ena kwina mpaka aneneri awiriwo adawoloka powuma. Atawoloka Eliya adawuza Elisa kuti, undipemphe choti ndikuchitire ndisanakusiye. Elisa adati, ndikupemphani kuti ndilandire chigawo chachikulu cha mphamvu zanu za uneneri. Eliya adawuza Elisayo kuti,
wapempha chinthu chapatali. Komabe ukandipenya pa nthawi imene ndikukusiya, zimene wapemphazi zidzakuchitikiradi. Koma ukapanda kundipenya zidzachitika. Tsono iwo akuyendabe ndi kumakambada ngoona galeta la moto ndi akavalo ake amoto zikusiyanisa awiriwo. Ndipo Eliya adakwera kumwamba mkavuluvulu. Elisa adaona zimenezi nafuwula kuti, "Bambo wanga, bambo wanga!" Magaleta a Israeli ndi anthu ake akwera pa kavalo, ndipo sadamuonenso Eliyayo. Tsono Elisa adagwira zovala zake nazing'amba pawiri. Kenako adatenga mwinjiro wa Eliya umene udagwa, nabwerera kukayima pa gombe la Yorodani. Adagwira mwinjiro wa Eliyawo namenya nawo madzi aja, nati, "Ali kuti chauta, Mulungu wa Eliya." Atamenya madzi choncho, madzi aja adapatukana ena kwina ena kwina, ndipo Elisa adawoloka. Pamene agulu la aneneri amene ankakhala ku Yeriko adaona Elisa akuwoloka, adati, "Mphamvu ndi nzeru za Eliya zalowa mwa Elisa." Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amunthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu 6 ndime 1 mpaka 6, nkuzalumpha ndime 16 mpaka 18. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Chenjerani, musachite ntchito zanu zabwino pamaso pa anthu ndi cholinga choti akuoneni. Mukatero simudzalandira mphotho kwa Atate anu amene ali kumwamba. N'chifukwa chake, pamene mukupereka zachifundo, musachite mozionetsera, monga amachitira anthu achiphamaso aja m'nyumba za mapemphero ndiponso m'misewu ya m'mizinda. Iwowa amachita zimenezi kuti anthu awatame. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe ukamapereka zachifundo, dzanja lako lamanzere lisadziwe zimene dzanja lako lamanja likuchita. Ukatero zachifundo zakozo zidzakhala zodziwa iwe wekha. Tsono Atate ako amene amaona zobisika azakupatsa mphotho. Pamene mukupemphera, musachite monga anthu achiphamaso aja. Iwowo amakonda kuyimirira ndi kupemphera m'nyumba za mapemphero ndi pa mphambano za m'misewu ya mzinda. Amachita zimenezi kuti anthu awaone. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe, pamene ukuti upemphere, lowa m'chipinda chako, tseka chitseko, ndipo upemphere kwa Atate ako amene ali osaoneka. Tsono Atate ako amene amaona zobisika azakupatsa mphotho. Pamene mukusala zakudya, musamaonetsa nkhope zachisoni monga amachitira anthu achiphamaso aja. Iwo amayipitsa nkhope kuti anthu aone kuti akusala zakudya. Ndithu ndikunenetsa kuti amene walandiriratu mphotho yawo. Koma iwe, pamene ukusala zakudya, samba m'maso, nkudzola mafuta kumutu, kuti anthu asadziwe kuti ukusala zakudya, koma Atate ako amene ali osaoneka
ndiwo adziwe. Ndipo Atatako amene amaona zobisika azakupatsa mphotho. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, tanena kuti mutu wa kusinkhasinkha kwathu lero pa 15 Juni lachitatu la mulungu wa nambala 11 mchaka chachipembedzo. Kodi mumapempha chiyani kwa chauta? Mungapemphe chiyani kwa chauta? Chauta atakufunsani, abambo Kimu mufuna kuti ndikuchitireni chiyani? Akimu musankha chiyani? Agama mufuna kuti ndikuchitireni chiyani? Anagama mufuna kuti ndikuchitireni chiyani? Musankha chiyani? Mutu umenewu tautenga kuchokera mawu oyamba amene tawerenga ochokera m'buku lachiwiri la Mafumu mutu 2 ndime 1 kenaka kuzafika ndime 6 nkulekezera 14. Makamaka pamene tikukomana ndi Eliya ndiponso omutsatira wake Eliza. Pang'ono tingokumbutsana, Eliya amatengedwa ngati mneneri wotchuka ndithu mchipangano chakale, ndipo amatengedwa ngati mneneri amene atazabwere kuzalengeza zakubwera kwa Mesiya, kwa mpulumutsi amene Ayuda amamuyembekezera. N'chifukwa chake ngati mukumbukira bwino, pamene Yohane M'batizi anali kulalika, anthu ena amafunsa kuti kodi limayesa Eliya ndi amene anayenera kubwera kulalika zimene iyeyu Yohane M'batizi akulalika? Ndipo Ambuye Yesu ananena kuti Eliya yutu anabwera, Eliya yutu ndi amene Yohane M'batiziyo, koma anthu sanatani, sanamumvere, anachita chipongwe ndipo anamupha. Chabwino, komanso Eliya amatengedwa ngati mneneri ndithu wotchuka wodziwika chifukwa pamene Ambuye Yesu anasandulika pa phiri paja, timamva kuti panali Mose amene amayimirira malamulo, ndipo panali Eliya amene amayimirira aneneri. Choncho dzina la Eliya mchipangano chakale ndi dzina ndithu la munthu wodziwika, munthu wotchuka ndithu. Komanso ana a Israeli amamukumbukira Eliya ngati mneneri yekhayo amene sanayikidwe m'mandayi, chifukwa tamva mawu aja kuti akuti anakwera kumwamba mu galeta la moto. Chabwino, izozo tangofuna kungokumbutsana kuti tiudziwe ndipo tione kuti kodi munthu amene anali munthu otani. Koma chimene ifeyo chikutipatsa chidwi pa mawu amene tawerengawa ndi pamene tsopano Eliya pamene akusanzika kwa ophunzira ake, anali nawo ophunzira ake ndithu, Eliza anali mmodzi mwa amene ndithu anali pafupi naye, akumufunsa kuti, tawerenga, undipemphe choti ndikuchitire ndisanakusiye. Eliza adati, ndikukupemphani kuti ndilandire chigawo chachikulu cha mphamvu zanu za uneneri. Ine mawu amene anandigwira mtima kwambiri kwa basi. Ndikukhulupirira kuti inunso akugwirani mtima. Sakupempha kuti ndiye munditani mundipatse mphatso yoti ndipeze chuma chakuti mundipatse mphatso yoti ndipange zakuti. Ayi, mundigawire chigawo cha uneneri, chigawo choti ndizifalitsa mawu a Mulungu, chigawo choti ndizilalika mawu a Mulungu. Ndiye timati kodi Akimu, Agama, Anagama, Anambewe, Mulungu atabwera kaya ndi kutulo
kuti ukufuna kuti ndikuchitire chani, tinena kuti chani. Ena atumwa ife tinena kuti Ambuye mundimvere pemphero ili, mwatenga uje mwatenga uje, amandinyansa kwa basi. Ena tinena kuti Ambuye mundike pa mpando wakuti Ambuye iyayi mundipase chuma chakuti. Minaso kutheka ena Ambuye amuna akusowa ndikukalamba ine mundipezere mundipatse mwamuna, kapena ayi ndikukalamba ine azimayi akusowa mundipatse. Chabwino ndikulankhula ngati za nthabwala, koma tizifunse kuti titakhala ndi mwayi umenewu kuti tingathe kuyankha za nzeru, tingathe kupempha za nzeru monga momwe Elisa anapemphera. Mu Uthenga Wabwino ndiye tinganene kuti muli chidule cha moyo wa Mkhristu. Kwa Ayuda akamati Muyuda uyu ndi wabwino, Muyuda uyu ndi wokhulupirira, mulingo umodzi umene amagwiritsa ntchito kuti adziwe kuti Muyuda uyu ndi munthu ndithu wa Mulungu. Amamuunikira kuti kodi munthu ameneyu amachita ntchito zachifundo, amathandiza anthu osauka, kodi munthu ameneyu amapemphera, kodi munthu ameneyu amasala, amadzilanga. Choncho anali ngati mafuwa atatu. Ndikhulupirira kuti nthawi ya Lenti timalimbikitsana kuti tizitsata ngodya zitatu zimenezi ngati mafuwa atatu amenewa: kupemphera, kuonjezera mapemphero, kusala, kudzilanga, komanso ntchito zachifundo, kuthandiza osauka. Ndiye Ambuye Yesu atabwera akuyesa kukonza tsopano machitidwe a zinthu zimenezi. Sakunena kuti iyayi m'chipangano chakale anakuwuzani kuti muzipemphera, muzisala, ndipo muzithandiza osauka, zimenezo ayi. Akukonza, akunena kuti ndi zabwino kwambiri kupemphera, koma popempherapo musamapemphere muzionetsera mwachionetsero kuti ena andione. Ndi zimene tuzachuluka masiku ano. Ndithu kuti tikamapita kutchalichi nthawi mwinanso nthawi zambiri ndikuti mwina anthu akaone kandi ndagula sapato ya nyuwani, kapena akaone kuti ndimapemphera. Enanso mwina kukagula nyimbo zapamaliro, chifukwa ndikapanda kupita kutchalichi, mmene ena amazunzirana mwina mipakati kapena matchalichi ena kuti sazandiimbira nyimbo. Choncho Ambuye Yesu akukonza, akuyeretsa kuti mapempherowo ndi abwino ndithu, koma tizipemphera ndi mtima woona, nchoonadi. Kusalako inde nkwabwino, koma tizisala nchoonadi. Kuthandiza osauka, kuchita ntchito zachifundo ndi ntchito yabwino, yokoma, yokongola kwambiri, koma kuti cholinga chanu pochita ntchito yachifundo imenecho ndi chani? Kuti dziko lonse lidziwe, kuti adziwe kuti Aujeni ndiye achifundo, Aujeni ndiye amachita zabwino. Mgwazo wathu ukhale wozifunsa mafunso awa: kodi Mulungu lero atandifunsa kuti iwe ufuna kuti ndikupatse chani, ineyo ndizayankha kuti mundipatse chani? Tiyeni tisankhe zinthu zotithandiza kupulumuka. Kodi ndikamapemphera, ndikamapita kutchalichi, cholinga chake chimakhala chani? Ndikapemphere kapena ndikachite chionetsero kuti ndinapita kutchalichi, anthu andione kuti ine ndapemphera? Ndikamathandiza osauka, kodi cholinga changa chimakhala chani? Ndipo osaukawo ndimathandiza mwaulemu kapena modzionetsera? Kodi ndikamasala, ndikamadzilanga, cholinga changa chimakhala chani? Amen. Mukusinkhasinkha kumeneku, abale ndi alongo okondedwa, munali ndine mtumiki wanu mwa Ambuye, Bambo Joseph
Kimu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni nonse ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Chauta azitamandika nthawi zonse. Lord, my